saluete motum sodales malisa vocor et novi e barraki versor ubi uh, linguas antiquas et historiam antiquam docio etiam uh, ducterix uh, gregis lupercalis in mea erbe una cum mea amica et mea collega Lilia nunc Hanc pelliculam excipio ut non nulla subsidia ad facultatem latine loquendi et ad hierrones latine loquendi praebiam. Quo modo in latine loquendo exerciamus? Uh, in quaque pellicula huia seriei furtasse tres pelliculas excipiam unum exercitium, unum exemplum exerciti uh, afferram, quo Omnes omnes nos uh, melius latine loqui possimus, quellerius latine loqui possimus et latius latine loqui possimus cum cum maior coppia vocabulum. Euh mos quidam mihi est? Euh unum locum Latinum cotidie uh, legere. Et quipe quoniam non fieri potes ut in immersione Lingua Latinae vivamus apportet nos nostram immersionem ut dedicam a uh, facere et ut modo de <laughs> uh, unum locum uh, latinum lego bis terwe recitans dende inquisionem audiblem excipio et dende hanc incisionem ausculto et in pos remo loco uh, sumarium vel explicationem de loco latino clare do tamquam aliquid meis discipulis docio vel explico et uh, meus finis est uh, ad gradum altiorum latine intelligendi per venire et haec est una una bona optima ratio um, ad hunk finem uh, nunc uh, pergamus ad meum exercitium ad meum exemplum et unum carmen ex poetria clarissima sulpicia legamus pete iterum omnes nunc ad textus nos raiso piciae impromptu est a quem regitabo aque explanabo in visus natalis ad est qui rore malesto et sine carinto cristi sagendo serrit hac in parte solpicia explicat natalem diem ad esse. Sed hic natalis dies in visus et tristis agendus errit. Qua de casa, quia in rurim elesto procul ab erbe roma agendus errit, sine cerinto, quies amasius solpitiae. Querentos in erbe Roma ver sabiter sine solpicia. No, perrogamos ad proximas lineas. Dolcius erbe quid est, an vila sit apta puellae, at quarentino frigidos amnis agro. Solpicia persona, vel solpicia narratrix, rogata rogat quae aperiunt se puellam urbanam non rusticam declarat vila et frigidum annem non apta urbanae puellae esse et hac in re hoc dicendum est solpiciae omnino ego consentio Semper equidem malim in erbe potius, potius quam rure versari, et semper cogito de eodem rogato, quid es dulcius erbe novo e baraco. Plane, nihil dulcius. <laughs> Trasiamas iciter ad proximas limias, huius carmenis. Iam nimium messalla, iam nimium sala mei studiose qui escas, non tempestivae, saeve propinque viae. Hic nerat rix queriter salam nimium sui studiosum, et pomaius est viae rus, viae rus non tempestivae, non aptae, ad iter suscipiendum. Non apportet eos ida sopiciam et masalam rus iter suscipere. Nunc, quis est masala? Masala est propinquus sopiciae et custos quoque. Et feminae et puellae romanae custodes habebant qui vitas suas curabant antiquis temporibus non licebat feminis prorsus sui spontibus esse nunc veniamus ad ultimas partes carmenis hic animum sensusque meos abducta relinquo arbitrio quam muis nosinis esse meo Solpicia ultima in parte dicit se ab masala abducta messe et non sibi licere suo arbitrio et sane haec est condicio plurimar feminarum, romanar sed mea valde interest sententiam de his rebus ab femina scritam legere. Quo modo feminae ipsae romanae de conditionibus de potentiis virorum sentunt. Haec est Janua uti dedicam quae sinit nos in sententias huius ferinae, intrare. Si latine loqui modo incipitis fortasse simplicem textum um, eligatis et recensiatis et fortasse novellam novellam ad hierones aptam eligatis et meus textus meus textus probabiliter non optimus ad ad hierones latine loquendi et hic status haec res bene habet rewerra curate ali od nam apport with omnes nos latin loquentes ex fundamentis ex elementis in quiper res sic feci et multi ali sic ficerunt quoque uh, nunc uh, finem huic pelliculae uh, faciam et uh, sane gratissimum mihi erat de his rebus latine loqui et subsidia latine loquantibus vel latine locutoris praebere uh, utinam omnia in mea pellicula vos omnes ubicumque terrarum mestis uh, delectent et utinam omnia in mea pellicula vel de utilia uh, omnibus vobis vadeo ut sumarium de mea pellicula ipsa et de illo carmine ex sulpicia nostra uh, scribatis, si placuerit, et si ula roganda habibitis uh, episulas electronicas ad nos ad gregem Lupercalis uh, scribatis. In proximam pelliculam et corrate ut pancratiche valiatis odales.